la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale ndi alongo okondeka, lero lachinayi pa 9 January 2025 mawu athu mawu oyamba 1 Yohane mutu 4 ndime 19 kupitiriza mutu 5 ndime 4. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Gift Masamba kuchokera ku St. Peter's Mdawa Church, Adolata Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Uthenga wabwino Luka 4 ndime ya 14 mpaka 22. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Augustine Kaliu kuchokera ku St. Matthias Lombards Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane. Okondedwa, ife timakonda Mulungu chifukwa ndiye adayamba kutikonda ife. Wina akamanena kuti ndimakonda Mulungu komabe nkumadana ndi m'bale wake, ndiwonama ameneyo. Pakuti munthu wosakonda m'bale wake amene wamuona sangathe kukonda Mulungu amene sadamuone. Lamulo limene iye adatipatsa ndi lakuti wokonda Mulungu azikondanso m'bale wake. Munthu aliyense wokhulupirira kuti Yesu ndi mpulumutsi wolonjezedwa uja, iyeyo ndi mwana wa Mulungu. Ndipo aliyense wokondana kubala amakonda ndi mwana wake yemwe. Chodziwira kuti timakonda ana a Mulungu nchakuti timakonda Mulungu ndi kutsata malamulo ake. Paja kukonda Mulungu ndiye kuti kutsata malamulo ake. Ndipo malamulo ake si olemetsa, chifukwa aliyense amene ali mwana wa Mulungu amagonjetsa dziko lapansi. Chimene timagonjetsera dziko lapansilo ndi chikhulupiriro chathu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adabwereranso ku Galileya ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Mbiri yake idawanda kuzungulira dziko lonselo. Ankaphunzitsa m'nyumba zawo za mapemphero ndipo anthu onse ankamutamanda. Nthawi ina Yesu adafika ku Nazareti kumene adaleredwa, ndipo pa tsiku la Sabata adalowa nyumba ya mapemphero monga adazolowera, nayimirira kuti awerenge mawu. Adampatsa buku la mneneri Yesaya. Tsono iye adafutukula bukulo napeza pamene padalembedwa kuti Mzimu wachauta wadzaza mwa ine, wandidzoza kuti ndikalalikire amphawi uthenga wabwino, wandituma kuti ndikalengeze kwa andende kuti adzamasulidwa, ndi kwa akhungu kuti adzapenyanso, wandituma kuti ndikawapatse ufulu anthu osautsidwa, ndi kulalika za nthawi imene Ambuye adzapulumutsa anthu awo. Yesu adatseka bukulo nkulipereka kwa mtumiki wa nyumba ya mapemphero nakhala pansi. Anthu onse amene adasonkhana m'nyumbamo ankangompenyetsetsa. Tsono Yesu adawawuza kuti lero zachitikadi zimene adaneneratu malembo amene mwamvawa. Anthu onse adamtamanda nkumadabwa ndi mawu ogwira mtima amene iye ankalankhula. Anthuwo ankati, kodi uyu si mwana uja wa Yosefeyu? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mzimu wachauta wadzaza mwa ine, wandidzoza kuti ndikalalike
kwa amphawi uthenga wabwino. Wandituma kuti ndikalengeze kwa andende kuti adzamasulidwa ndi kwa akhungu kuti adzapenyanso. Wandituma kuti ndikawapatse ufulu anthu osautsidwa. Abale ndi alongo okondeka, tili ndi udindo waukulu zedi umene umaphweka kuyankhula ngakhale kulalika kumene, koma kuti tifike pachimake penipeni kuti we have implemented this doctrine, this gospel, uthenga wabwino uwu umenenso uli nsanamira ya maphunzitso amayi athu Ecclesia Katolika, the Catholic Social Teaching, CST, sizophweka. Chifukwa mkati mwathu, be it an individual wekha komanso mwa abale athu ena, ndi pamene timadzaona kuti nkhani za kusautsidwa kwa mitima zidakali zambiri. Posachedwa apa timadzaona ngakhale kafukufuku amene akuchitika kuti nkhani kaza kudzipha okha anthu, abambo akuchuluka, komabe mwachidwe tinene kuti anthu akadadziphabe, people are still committing suicide. Why? Nkhani yake ndi chani? Maunyolo amumtima, zokhoma za mumtima, zinthu zimene sizimuyendera bwino munthu. Kodi idzakwana chiti nthawi imene tonsefe tidzalengeze ngati Ambuye kuti mzimu wachauta uli mwa ife, tichotse maunyolo onsewa mwa anthu anzathu? Nthawi imene idzakwana liti? Iyi ndi nkhani yoyenera kuyitengera serious ndithu, chifukwa tikamakhala ngati akhristu pena mwina zimadzaoneka zopepuka ngati sitinakumane ndi zokhoma zina zake, koma tikauona moyo wa dziko lapansi mwapaderanso moyo mdziko mwathu muno, Mulungu akufunitsitsa tonsefe titakhala zida zake zobweretsa chiyembekezo kwa anthu ena. Kodi ni nkhani za njala, chakudya, kodi ni nkhani za maphunziro, ana achinyamata nzeru tsekuke, kodi ni nkhani za umoyo, anthu akhale bwino, mankhwala awapeze, umoyo ukhale wa ulemerero wake, kodi ni nkhani za chitetezo, anthu atetezedwe, asagone, asakhale cheucheu, kodi ni nkhani ka za ulimi, kodi ni nkhani za malonda, kodi ni nkhani zokopa alendo, kodi ni nkhani za migodi, kodi ni nkhani zanji. Muzonsezo muona kuti ndi zimene zimampangabe munthu kuti akhale munthu. Chifukwa pakati pathu ntchito ndi mbwerekete, zochitika ndi mbwerekete, komanso anthu ali ndi zochita zambiri, koma kuzonsezo ngati pena pake zinthu sizikuyenda, uyu ali filudi, uyu ali filudi, uyu ali filudi yakuti konseko kukaoneka kuti pena pake tilibe mtima wochotsa anthu muunyolo, umphawi, ndi pamene papezeke kuti anthu akupitirira kukhala ka muzingongole zosaneneka, akupitirira kukhala ka mukapolo osaneneka, ena kuvutika kwawo mpaka na crime rate kumakwera, kuti yayi atanaba anapanga zakuti yayi amafuna ka apenzake, ayi amafuna amulande nzake njinga kabaza, yayi wina uja mpaka na njinga ija amulandadi mpaka na amuphaso pomulandapo. Kodi chadzandiyani chikuchitika chani? Kodi taleka kuchita mantha ndi kusakaza moyo wa munthu, taleka kuchita mantha ndi the sacredness of the life of others. Life is sacred. Moyo ndi wamtengo wapatali ochokera kwa Mulungu mwini, umene lero akufuna kuti ifenso mzimu wake, mzimu woyera ukhale mwa ifeyo, tizikhudzidwa ndi kuvutika kwa ena, tizikhudzidwa ndi nkhawa za ena, tizikhudzidwa ndi kuti nzathuyo ali pa mavuto, timtukule bwanji. Timpemphe Mulungu ayike mwa ife eni ngati anthu, mwa atsogoleri athu ampingo adziko kumene, mwa tonse ubwino woyang'ana ulemerero wa munthu nzathu. Ayike mwa ife kuti anthowa, abale angawa, ndisayike mu kamvuluvulu kapena tinene kuti ka museko ya umphawi ndi cholinga chakuti mwina azingobwera kwa ine kuti bige ndino paja bwana, bige bwana, bige, ankolo, amalume, papayo, adadi, masteni, bige ndino. Syndrome imeneyi ndi imene pena pake tikasowana choyankha pamaso pa Mulungu. Chifukwa ndi syndrome imene imapanga kuti mwina akatukuka mphangayu,
akatukuka mwanayu basi mwina asiya kudzandipatsa ulemu, asiya kubwera kwa ine. Tikalimba mtima abale ndi alongo okondeka, kulimba mtima kuphwanya maunyolo amene wawa kuti tutukulane bwinobwino moyenerera kuyambira on the grassroots level, ngakhale ku midzimidzi kuyikako kazipatala zabwino, masukulu abwino apamwamba, aphunzitsi oyenerera, wapatsa malipiro oyenerera. Pang'ono ndi pang'ono tidzaona ndithu kuti anthu kuyambira kutali maiko akutaliwo midzimidzi mwenimwenimo in the grassroots, nzeru kutsekuka, makutu awo kutsekuka bwinobwino, nkuona kuti anthu ambiri akuzindikira chimene akuchita, anthu ambiri akuzindikira kuti tikati msonkho ndi chani, anthu ambiri akuzindikira tax msonkho tikunenawo ndi chani, phindu lake ndi chani. Pang'ono ndi pang'ono kuzaona kuti nafenso tayamba kutukuka ngati maiko anzathu. Koma nkhani yakona pakuti kulimba mtima kudzichepetsa pamaso pa Mulungu kuti Ambuye mwanditukulani nditukulenso ena mopanda mantha kuti awawa akatukuka adzalanda ufumu wanga. Ayi, Mzimu Woyera ukhazikike mwa ifeyo, nafenso tikhale ngati Ambuye Yesu ophwanya maunyolo au mphawi mwa anthu ena, otulutsa anthu amene ali ndende, ophwanya anthu amene akuoneka kuti pera pake sizikuyenda koma kuwapangitsa kuti zawonso ziwayendere. Amen.